Абайдың суретіне. Мынау тұрған Абайдың суретіме, өлең сөзді ұқсаған құдіретіне, ақыл, қайрат, білімді тең ұстаған өр Абайдың төтеген кім бетіне, ақын атын таратқан әрбір тұсқа, өлеңімен өлмейтін салған нұсқа, қол бастар ер ел сүйген ақын болған, қандай арман бар дейсің бұл туыста. Терең ойдың түбінде теңізі бар, тесіле кеп қарасаң көңілі ұғар. Сол тереңге ешкімді үңілте алмай, есіл сабас ыза мен өткен шығар.